Salvete omnes. Hodie primum legere volo unum ex carminibus meis. Quod valde gaudio esse publicatum in hoc periodico, voce Latina. Est primum, vel secundum carmen quod ego scripsi, usa sum metro alcaico, et hic est carmen. Titulus est maledictio somni, vel de difficultatibus obdormiendi. Scripsi inter diu. Potasse eo modo? Share screen. This is a share screen. I think it's better because otherwise you won't understand. Quid somne cessas? In iterum dies lucescit ingens, in volucris vigil somno excitatos et vigentes carmine mirifico salutat. Quid dure vexas me stolidis puer nugis remittet tegmine prospero apparet amplexare lassam dum licet exiguum strelictum. In somnis aeter duxerat albulam atris fugatis in mare nubibus stellam renidentem beatis vicerat et leviore pugna aurora noctem. Num juvat immemor, juvat precantem, tam male ludere, mox ad meum te contumacem proxima nox redigat cubile. Valete.